Gimikna skangba anga tanggipa Isolko mitelna gita namnika, ia nambegipa sal, chol aro somaiko on·anina. Aro gnigipao ia video-ko nisoenggipa sakantina anga namgipa salamko on·na gita namnika. Aro anga bebe ra·a na·simang ia video-ko niemna bang·a patianiko man·chongmotgen inemna. Aro gittamgipa anga an·tangni gimin kan·dikbegipa introduction-ko on·atna gita namniken. Angni bimingko A·kim Graphics R Marak ine minga. Angade Turon atchia aro Turon dal·aba dal·kapa. Anga angni ambi atchiko a·ai baba ine okama. Maina inoba angni chonmitingo angni gisik u·ikuja mitingon angni ai asol angko angni ambi atchio donemna bia militants group-chi napangaha. Uni a·selo angade angni gisik u·ibaon ambi atchikosa nikbaen angade bisongkosa a·ai baba ine okamaiaha. Indiba da·alo jeni Truan Isol angko a·gilsakona watatahachim, biaba da·ode militants group ong·jaha, indiba bia da·alo bia Nokgipani ka·saanichi tom·tome dongna gita man·enga. Anga bilongen Isolko mitela, angko ia namgipa nokdango atchiatanina. Beben iade angni family-ni kan·dikbegipa background-san ong·aia. Da·alo angni ia video-ko miksonge tarianiara anga Jisuko chagrongna skang maidake janggi tangachim aro anga Jisuko chagrongani ja·man maidake janggi tangachim, anga iarangko talatna gitasa da·alo ia video-ko dingtangmancha tarienga. Anga chononin Turao dal·baa, class 12-ona kingkingde anga Turao poraia aro angni Turao poraiamitingo anga bang·a kragija kamrangko ka·a, agangenchim ong·ode, til·ek an·chae roa, ringa cha·a dake roa, aro dingtang dingtang pekgipa bosturangko jakkala, aro angni matric pass ong·ani ja·mano baba angna, jean angni atchu, bia angna bike ge·sako ra·e on·a. Aro ua bike-ko anga silencer pipe rasotemingna skangode Turao salmikmik re·mikmik dakerang roachim. Aro angade saksa chrokna gong·gipa mandesachim, aro skangode chroksima dakenba dance is life ine aganpila dakgipa mandesachim. Bilongen angni janggi tanganio kratcha·anirang ong·a, duk mikchinirangba ong·a, kusinirangba ong·a. Anga class 12 matchotenba Punechi angni dingtang dingtang poraia dapaniko poraina gita re·anga aro uchiba anga poraia, kamrangbakoba am·joljole ka·a aro unbaksana anga business-rangkoba ka·a. Aro jensalo anga business-ko ka·a, business ka·mitingo anga MBA-ni training-rangkoba dongjola aro MBA-ni training-ko dongenba anga joljol company ge·sao placement man·a. Aro ua company-o placement man·ani ja·mano angko team leader ine seokaha. Aro team leader ine seokani ja·mano anga dingtang dingtang biaprangchi re·roroenba training-rang on·a, seminar-rang on·a, motivate-rang ka·a, aro dingtang dingtang skianirangko anga uamangna dakachim. Aro ua apsan company-kon anga ia Turaoba startup ka·na joton ka·a, indiba angni tangkana greedy ong·ani a·sel, angni gisik chanchisokgijani a·sel, anga an·tangni future-kon gimatahachim. Uni a·sel anga angni nokdangko duk mikchio ga·akata, angni ripengskarangko kratcha·anio ga·aka, angni sambabatgipa wilwilao dongenggipa manderangko duk mikchio kratcha·atanio. Aro angni chanchisokgija kamrangni a·sel, angni tangka paisani greedy ong·ani a·sel, aro angni dingtang dingtang me·chikrang dengu dakani a·sel, anga angni family members-rangko, angni relatives-rangko, angni close friends-rangko anga kratcha·ataniona ga·akaha. Da·alo uamang sakantina anga kema bi·na gita sika. Beben anga mikgittalo sakprakprakko kema bi·na gita man·ja. Indiba da·alo ia video-ko na·songba nisoenga anga bebe ra·a aro ia video na·simang sakantiona kema bi·a. Beben anga mikkangchi indake Isolna dangdike on·gen ine uigenchim ong·ode angaba ia kamrangko ka·chongmotjawachim. Aro Isolko uina skangde angade ia jak gimikrangba tattoo-rang ka·a. Ia gitokoba tattoo donga, ia jakpongoba tattoo donga, ia jakoba tattoo donga, ja·pateoba tattoo donga, aro dingtang dingtang kragija kamrangko ka·a. Da·ode anga 2019 7 December-o Tura re·baa, Tura re·baenba anga adita salrangni ja·man angni ripengni nokchi re·angachim. Aro angni ripengni nokchi re·angenba anga walgimik chu ringna gita a·bachenga aro chu ringenba anga 2 baji ma 2:30 daka somaio walo anga jekon anga mikchachim, anga biko grongna gita re·angaha walo chu pekemingna. Da·ode walo grongna re·angenba anga 3:30, 4 baji dakarango re·bapila, aro re·bapilani ja·mano anga ang ripengni nokon tuaha, tuatora 9 baji ong·akosa nikjolaijok. 9 baji ong·mitingo saksa skigipa angni ripengni ma·gipana call ka·ataha. Aro angni ripengni ma·gipa chingko do·ga dokdeldelemna dem·e saengachim. Unon chinga chakatna gitade man·kujaengachim, mikmak mikmak dakkuenga. Aro mikmak mikmak dakeba chakatade chakatjok. Healing program ong·engana banoba inemna angni ripengni ma·gipa agana gita a·bachengaha. Bini agana a·bachengon angade re·nade gong·ade gong·jaengachim, arataba aratengachim. Uni gimin angade pa·sike mingna nokchi re·anga. Nokchi re·angona kingkingba angni ripengni ma·gipa chingko senge dongaenga. Ka·ode nangengaha angni ripengni ma·gipade. Link program ong·enga ingipachi angni ripengni ma·gipade re·na bilongen kusi ong·e, excite ong·e, indiba angade re·na sikja mingna nokchina katangachim, nokchina katangenba ja·su miksuaha, ja·su miksuenba anga bisong nokona re·bapilaha, somai batpile mingna. Somai batpilonba angni ripengni ma·gipa ka·o nangenna ja ga·timtimemangba ka·dingsmit mitemna sengjok. Sengani ja·mande angaba bisongni garion gadoe re·anga. Indiba healing program inggipaora programde ong·jachim. Indiba giljani bimungkosa Healing to the Nation ine mingachim. Da·ode ua Healing to the Nation church-ona re·anga. Da·ode angaba skanggipa chango ua church-ona ga·dapea. Una angaba jakra jakrase nia, mandekode nikja. Ua giljao chinga sakbrima sakbongasan. Ua miting somaio Reverend Sengban A. Sangma chingna bi·chakaha. Mikkang ki·sang jakra jakrase bi·chakaha. Angni ripengni ma·gipaba bi·chakna dangtapto dai gitilanga. Angni ripengba Reverendni bi·chakemna dangtapto dai gitilanga. Aro uni ja·man angni somai sokbaengachim, uno angaba ja·ako ga·timenba rakate on·engachim. Bisongde Reverendni dangtapanasa ga·akmikenga. Indiba angade ga·akjawa. Chakchikaigen inesa ga·e manchasa sengachim. Jekoba ga·akjawa inesa. Ja·mande Reverend re·bajok, re·baenba bi·a, bi·a, bi·a dangtapata angni skolko, angni skolko dangtapatora angade ga·akamja. Una angade angni ripengni ma·gipako acting ka·enga. Indiba gnigipao angko apsan minit 2ma minit 3ni ja·mano angna bi·chakemingna angni pakkriko dangtapata, jakasini pakkriko, unora rangsan gai gitilanga. Aro gitilangemingna angade joljol angni gisiko aro angni vision-o ramakosa salgichi dakdoanggipa ramakosa nikjolna gita a·bachengjok. Ua miting somai anga chupeka gnangsa giljachin re·angachim, ua miting somai angni pocket-o cigarette-ba dongachim, ua miting somai angni pocket-o gue chikil ong·e cha·anggipaba dongachim. Peka gnangsa, chubiba gnangsa, cigarette ra·bitanga gnangsa, cigarette opako do·gacholo ga·kimitesa angade giljachin napangachim. Indiba Isol angna ka·saenba angko dangtapaha, aro angko dangtapenba anga ramako mesoka, aro ramako mesokani ja·mano anga rangsan ua salon ua intalan angni cigarette-rangko anga mitchina gita a·bachenga, angni guerangna mitchina gita a·bachenga, anga pekgipa bostunio ua intalan mitchina gita a·bachengaha. Indioba anga angni cigarette-ko, pocket-o donggipa cigarette-na mitchiomba anga angni cigarette-na ka·pakkuengachim. Angade maidake galgen, da·siomangsa ra·ade ra·baa. Pongsa ponggnisa nimiting ine chanchiengachim. Angaba ka·pakani gimin angni dada, jekon mama nangachim, uko anga dada ine okama, bini jakosa anga bon·jok. Na·a nibo ine. Maina angaba ka·paka tangkachi bregipa ong·ani gimin. Da·ode, uni ja·manosa, angade dingtangmancha Isolna okkrina gita a·bachengjok, ka·oksiha bilongen walsal Isolni kattako poraina gita a·bachengjok. Isolni giminsa chanchina gita skaijok, salgini giminsa chanchina gita skaijok, salgi maikai ong·gen. Jisuara maikai ong·gen. Angni Mukutara maikai ong·gen. Angara chola maidakako ganatgen. Salgiara dongbebeama? Maini gimin angara gitila? Iarangkosa chanchina gita a·bachengjok. Aro angade Reverend Sengbanchin 1 baji, 2 bajioba call ka·emna walomangba okkriemna Isolni kattana okkriemna re·baachim ua miting somairango. Aro bisongba maming neng·nikani grin angna Isolni nama kattarangko waloba. Anga 1 baji, 2 bajio bisongchi re·anggenchim ong·ba, aro Reverend aro bini jikgipa jegita bilsi re·anggenchim ong·mangba, jegita sin·genchim ong·ba, gombol sintai ta·emangba, bisong angna Isolni kattako share ka·achim walo 1 baji, 2 baji dakao. Bisongba indakpile Isolna dedicate ong·gipa manderang ong·a. Da·alona kingkingba bisong angko an·tangtangni be·enniba detang aro gisikniba detang dake chana. Anga jekon nangnika bisong on·a, anga jekon am·a bisong on·a. Aro jensalo anga gisikni gita dal·rorobana gita a·bachengaha. Angni nokdango angko ka·dingsekbana a·bachengaha. Anga jekon mikchachimoba angko wate kal·angaha. Aro angni nokdango angni ma·degipa ba anga jekon abinirang okamaiachim aro abinirangba ra·aiachim, bisong angko kal·akna gita a·bachengaha, chonnikna gita a·bachengaha. E, nang·ni toromi dakade dikdiksanasan ong·aigen. Chingan skango badita toromi daka, eba jagni jagittamrangsan ong·aia, inerangsa agana. Aro angni bababa ia kattako agana. Agre toromi daknabe, toromi dakgiparangde tangka paisa man·ja, dingtangna poraiani re·angbo, ine angko agana. Aro uni ja·manoba agana, na·ara maina video-rangkora gaora rikemina Facebook-rango watatenga. Kratcha·ri mairi inirangko agana. Indimangba angaba chakchika, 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 chakchika. Indiba chakchikstapenba da·alo anga ia gadango ong·na gita man·enga. Anga Isolko u·iani ja·mano nokni manderangni inanirangko, bal·ekanirangko, chonnikanirangko man·a, ripengskarangko chonnika, angni songsul noksulrang angna mitchia, toromni dakgipa gipin pamongrang angko ina, na·a mai dike dike dakangengjok, na·ade ia torom ong·ja, na·ade ia toromsa inirang ina gita a·bachengaha. Anga iarangko, jajatanirangko, mingbongatanirangko man·ani a·selsa anga theology poraianaba sokanga. Aro anga jena kingking anga struggle ka·engachim anga Isol baksa relationship dona. Uana kingkingde angni closest friend-rang, close ong·batgipa manderang angko mock ka·a, angko kal·aka, angko kal·steka aro angko chonnika. Indiba Isol angna vision on·a, angna Isol nikaniko on·a, uani a·sel anga dariemina re·a, re·a, re·a. Badita Isolni ku·rangko knae re·rika, inditan angko mock ka·giparang batikrika, indimangba ka·sinsin bisongni agangimin kattarangara ango maming dikeba nangejaha. Da·ode angko nokni manderangba mamingkoba aganjaha, angni ripengskarangba angko aganjaha, angni ma·drang maharirangba aganjaha, beben da·alona kingkingba angko nidikgiparang bang·a, angni ma·drang maharirang, angni ripengrang, mai dike bia skango dike janggi tanggipa mande, da·alo toromi dakenga, skango indake dakgipa cha·bokgipa mande, da·alo nama kattako aganprakenga. Skango mitchigipako ka·gipa mande, da·alo mai dike indake jinmana nama kattako aganprakenga. Skango mitchi mitchok dake altu paltu dike janggi tanggipa mande, da·alo mai dike pamong dakenga ine da·alona kingking manderang angko nidika. Indiba anga jegitaba ong·si janggi tangjamaina, anga jegitaba mitchi janggi tangjamaina, Jisu angna ka·saenba sichakangaha. Da·alo anga jegitaba mitchi janggi tangjamaina, na·a maina da·alo me·chik til·ekeba janggi tangja, na·a da·alo maina chu ringeba janggi tangja, na·a da·alo maina ganja ringeba janggi tangja, na·a maina da·alo drugs-rang dingtang dingtangrangko inject ka·eba janggi tangjamaina. Jisu nang·na ka·saa, na·a chaoe janggi tanggipa mande ong·genchim ong·oba, na·a dakkai dake janggi tanggipa mande ong·genchim ong·oba, na·a so·otgipa mande ong·genchim ong·omangba nang·na Jisu ka·saa. Maina anga an·tangan living example donga. Anga an·tangan mitchigipa kamrangko ka·gipa mande ong·a. Anga an·tangan kema ka·aniko man·na kragijagipa mande ong·a. Indiba angkon Jisu kema ka·na man·a ong·ode, angkon Jisu da·alo Isolni nama kattako aganprakna jakkalna man·a ong·ode, da·alo nang·ko mai dike man·jawa angni ka·sa ripengrang. Je dakgipa papba, jegitaba na·a mitchigipa kamko ka·bo, Jisude nang·ko maming saloba no ine jechaksojawa. Manderang nang·ko inaba donga, nang·ni songsul noksul nang·ko inaba donga, nang·ni ripengskarang inaba donga, nang·ni ma·drang mahari nang·ko inaba donga. Indiba Jisude maming saloba nang·ko injawa angni ka·sa ripengrang. Aro angaba chanchia toromi dakode anga ia angni mitchigipa kamko watemna re·bana nanggen. Indiba anga badita Sastro poraia, badita Jisu baksa janggi tanga, badita Sastroni kattani gita janggi tanga, inditasa angoni namgija kamrang, mitchigipa kamrang gimarikrikangska. Anga an·tangde ia kamrangko galna gelna gita man·ja, indiba ang Sastroni kattani gita janggi tangon ia kamrang angoni gelangrikrika, chel·angrikrika, katangrikrika. Da·alo anga Isolko dingtangmancha mitela, Isolna dingtangmancha rasongko on·na gita ska, aro anga angni janggi tangagimikko Isolna dedicate ka·e janggi tanggen, aro anga Isolna on·kange janggi tanggen. Maina angni janggi tanganio anga da·alo mai gadango ong·enga, indake anga ia gadango ong·na gitaba expect ka·aniba dongsrangjachim, je baditana kingking anga skango tangka paisako man·a, uana guna 10 guna 100 bate da·alo anga tangka paisarangko man·a. Baditana kingking angko skango manderang uia, ua gunana batpile da·alo angko manderang uiskaa. Baditana kingking anga skango business-o cholia, uana bate gunani guna da·alo angko Isol ra·dobaskaa. Baditana kingking manderang skango angko ka·donga, uana bate da·alo Isolni a·sel manderang angko ka·dongbatskaa angni ka·sa ripengrang. Anga angni janggi tanganio toromi dakemna Isolni kattako aganprakna siksranggipa mandean ong·a ong·jachim, indiba Isol angko maina seokaha angaba uija. Haida da·alo nang·ni janggi tanganioba na·aba indaken chanchigen. Angade toromi dakna sikja, angade ia kamko ka·na sikja, angade ua kamko ka·na sikja ine agane chanchigen, indimangba Isol nang·na maiko donsoa somai ong·jok ong·a ong·ode, na·a maming dikeba jechakna gita man·jawa. No, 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 no. I can't do this. Angade iakode dakna man·jawa ine jechaknaba donga. Indiba jechakna man·chongmotjawa angni ka·sa ripengrang. Da·alo nang·ko saoba drugs jakkalani gimin, na·a janggi tangagimikan Serebet ong·aigenok ine agangenma, da·alo nang·ni chu·ronganikoba, nang·ni me·chik denggu dakanikoba, nang·ni me·asa denggu dakanikoba, nang·ni til·e gan·chae denggu dakanikoba, nang·ni dakkai dakanikoba, nang·ni cha·uanikoba, nang·ni mitchigipa kamrangko ka·anigimin, nang·ni chu pekemingna soroko tubengbake roanigimin, banoba ja·gitote drainrango ga·akanigimin pekemingna, uanigimin nang·ni future-ko serebet ong·aigenok ine darangba agana gita man·jawa angni ka·sa ripengrang, maina anga an·tangni future-kon uijahachim indiba Isolsa ra·doaha, aro apsan dake da·alo nang·ni future-koba ra·dona gita sia angni ka·sa ripengrang. Da·alo kale, jekai anga chu peke, Jisu Kristoni a·baona songdokona ga·dape re·anga, da·alo na·ba peka gnangba re·baebo, nang·ni kragija kam gnangba re·baebo. Na·a badita Isolona sambarakgrikbatgen, re·barakgrikbatgen, indita nang·oni namgija kamrang gimarakgrikanggen. Unigimin na·a rongtalate re·bana gita nangja, na·a an·tangko chi·rongate re·bana gita nangja, indiba kale na·a nang·ni ka·tongoni Isol baksa anga da·alo dipet janggi tanggnok inesa re·baebo. Anga da·alo na·a giljaona biri so·bakemingna, anga na·a gilja napna skang biri so·kimitemna ba cigarette so·kimitemna napongba wa·alko dimpang dimpang napongba anga da·alo nang·ko gilja nokchaksokuaigen. Na·a gilja jokemingna cigarette so·emna iangpilongba anga da·alo nang·ko kosakoba aganjawa. Mainanoba, badita nang·o Isolni katta dongrikgen, badita na·a sastro poraigrikgen, badita na·a Isolna an·tangni janggi tanganiko on·gen, badita na·a Isolna somaiko on·gen, inditasa nang·oni namgija kamrang gimanggen. Maina ia namgija kamkode andala baksasa toa angni ka·sa ripengrang. Maina Isolkode teng·ani baksa toa, aro namgija kamkode andala baksasa toa. Teng·ani donggenchim ong·ode andalani maming dakeba dongna gita man·jawa. Unigimin jajrengnabe, sintinabe, nang·ni future-ko Isolni jako on·bo. Anga bebe ra·a nisoenggipa sakantian patianiko man·chongmotgen inemna aro bang·batan didianiko, bang·batan ka·dimeaniko, bang·batan hope-ko nikgen inemna anga bebe ra·a. Maina Isol angko dingtangmancha ianan seokaha. Iasan angni kan·dikbegipa testimony ong·aigen. Anga Isolko uina skang maikai janggi tangachim, da·alo na·simangna nikgrikaha, anga mitchi mitchok dakgipa kamko ka·e janggi tanga. Anga maikai Isolko chagronga, peka gnangsa jagronga. Anga Isolko chagrongani ja·man maikai ong·engaha, na·simang da·o angko living example-ko nikna gita man·enga. Anga maikai janggi tangenga. Aro anga Jisuko man·jagenchim ong·ode angni janggi tanganide ia mitchigipa kamraran ong·aigenchim. Ringen cha·gen, tangka man·gen, ringen, me·chik denggu dakgen, bachibe re·anggen, resort-rango room book ka·gen, me·chik okamgen, denggu dakgen, maina angade me·asa, me·chikkon denggu dakgen, haida me·chikrangba me·asako denggu daknaba donga, free and frank aganatenga, maina angni batanggimin salni gimin anga maina kratcha·kugen, maina Jisu Kristoan bini ka·saanichi kema ka·man·aha, bini an·chichi angni pap gimikko sugal man·aha. Angade da·ode kratcha·aniba dongjajok, angni batanggimin salnade duk ong·aniba dongjajok. Batdesa kusi ong·a, beben uamate somoi anga kratcha·a, duk ong·a. Indiba da·ode angko Isol dingtang gadaona ra·doani gimin angade Isolko dingtangmancha mitela, aro batdesa kusi ong·a. Anga uarangko skango cha·totbajagenchim ong·ode, da·alo na·simangna anga ia namgipa testimony-ko agana gita man·jawachim, aro ka·dimeani kattakoba agana gita man·jawachim, aro na·simangna hope-koba on·na gita man·jawachim. Da·alo bang·a Garo Hills-o drugs inject ka·giparang donga, heroin jakkalgiparang donga, cocaine jakkalgiparang donga, aro dingtang dingtang jakkalgiparang donga, bang·a youth-rangan iarangni a·sel rim·atcha·a. Indiba uibo Isol na·simangna ka·saa, angaba saksan dake janggi tanggipa mandean ong·achim. Da·alo Isolni angko ua biaponiko saltroaniko nikna gita man·aha. Knalo nang·koba Isol indakgipa biaponiko nambata gadangona saltro chong·motgen angni ka·sa ripengrang. Ia video-ko nisoenggipa sakantinan Isol bang·bee jimbee suakpile patichina. Angni sika aro bi·a. Mitela.